Oke, membuat mesin press sendiri. Mesin saya menggunakan Habim, si gede sendiri. Satu buah dongkrak 10 ton. Per standar motor 2 biji. Isi Habib. Kita nyari yang secondan, yang kiloan. Nah, di sini sudah saya buktikan sendiri untuk membuat lingkaran dari plat 1 cm tebelnya. Perlahan-lahan alhamdulillah bisa. Cukup mudah dan simpel. Ini tampak dari atas, belum saya cat. ujungnya saya pakai segitiga, tergantung kebutuhan. Jadi harus punya segitiga, punya bulat, dan punya yang datar. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe buat dulur-dulur saya semua. Jangan lupa subscribe dan like dan komennya.